Дәрігер мұрза, дәрігер мұрза. Ұлым қалай? Беті бер қарады ма? Оның жағдайы тым ауыр. Емене тәте. Қызым Елүл, алдыға түс. Полицияға барып түсініктеме жазасың. Жазған хабарламаң жайлы айтып бересің. Жүр бөлімшеге. Ей, жібер, бұл жерден кет. Жүр қане, жүр. Қараңды батырып басық неме? Ей, жетер. Тоқтат. Менің көмегім қажет пе? Оны басқа емханаға ауыстырсақ қайтеді? Жарайды. Оны кім қаққаны жайлы мәлімет бар ма? Әзірге жоқ. Полиция бейнекамераларды қарап жатыр. Қадыр? Саған ақ желкен қосылған пирог ұнай ма?